Dami di batana sumurun sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran mula di bagasan Kristus Yesus Tuhan kain. Amin. Kurian itu hatta tuku jamita di mingguta sadarion ima di minggu judika 5 April 2020 tersurat di 2 Petrus sada amuka maisian ayat sada sahat rodi ayat sia tapai butihu au surat di Simon Petrus naposo jala apostel ni Yesus Kristus mataputon akkanau majalo haporsiaon na arga rabdohot hani marhiti-hiti hati goran di debatatta dohot Yesus Kristus si paduai si kokma dihamu asini roha dohot dami marhiti-hiti panadaumuna di debatatta dohot di Yesus Tuhan tai dilehon hawubuun ni hadibataun nei dotu kita na sanatau hangubuan dohot hadaudatum marhiti siyan nang tatadda dibana namaju kita inorhun ni hasanaponna dohot hadingganunna sadiri marhiti sianido di lewat tuhita baga-bagana akana arga jalana balga si tutu asahinor koning iga be partohap hamu di hadewataon dung sanga maporus hamu sian hamaguan na di bagasan hahisapon na di portugyon di baheni haringkasok kamu masian nasagugu manuhduk kodinggan di parangi di bagasan haporsiaw ni dungi habisuhom ma di bagasan parangi nadinggani dungi pangarajayo diri ma di bagasan habisuhoni dungi habengi tumma di bagasan pangarajayo diri dungi hadaudatun ma di bagasan habing itu ni dungi holong ni roha di dongam ma di bagasan hadaudatun ni dungi holong ni roha di nasaluhut nama di bagasan holong ni roha ni dongani ay munujupang akaidi hamu jalagadda danan wasonna hamu rosok jala sumar perdui lahu manadda Yesus Kristus Tuhan tai ay mono sodapo ti dinadeba halak nama pitu mai permata na jonok nang luba di hayason siya dosa na dibana na jodoh ima sahat kurian itu hatta ditongos apostol Petrus do suraton lahu paposon rohani kuliah na bergumul yakka parukilon alan yakka panurirang pergak alani di popai si Petrus ma nasida asa totong marsihohot di bagasan
hapur siaon nasi tong tu di mata tekas tu di do apostol Petrus di ayat sadaina king madok madapot ton akka naung majalo hapur siaon na arga naung majalo hapur siaon na arga ala taboto hapur siaoni dada holan alani usahatta manang ulota sadiri alai hapur siaoni ima silehon-lehon di mata sabing doi iman itu adalah alani molo dilihat di mata hapur siaon kita ikun arga honok tarui ima memuji jala manoppa di mata alani ini dangadong be naginawaran kinaperpudion sombong rohani seolah-olah walang iba naman sitong natikos alay apostol Petrus magdong ngahulehon jala di jalo hamu hapur siaon nama cayar kay na sinihaton ni diwata marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus na mangalehon asini roha ido di ayat 2 sikop madihamu asini roha dokot nami marhiti-hiti panadaw muna di mata tatadda asini roha na marhiti panadaw tadoy di mata alani wae rohita pajunok perdiri itu di mata terlubi diap ka masa-masa ni hamaolo non alani nang dadadda Ido edetta nomor 122 wajanai ditadda di matatta nadi ibanai namit-mit nang nebelga inasa bangsui dam magul wasonna nang seresien dito sugina tuha sorangani ima panadot di bata ulam tatadda di bata dang magul wasonna Kurian itu hatta laos dilehod do haguguun ni hade bataw main duhita dohot hadang dat molo di war minggu tas sadarion minggu dudikan huluhon au aleja huma adong ma nanang 3 hal si motor-motor jala sinda kunut asa totong di mata mangaluluhok kita iman marhapor siaw natu ido di doa marhitisian ido di lewat tuhita baga-baga akan arga jalan belga asa di horhoniga di pertohap kamu di bagasan hari batang paduahon marparangi nadigan imana naik ikut sibilikat Gaya 5 dok di bahini hari kasok kamu masian nasagugu manudukon dengan ni parangi di bagasan hapor siaw
marparangi na dinggan ma soongon bangso di bata dilo pendito otmar parani do jamita jala jamita itu parangi marparangi na dinggan ido na hinalomongon di bata dungi hadisuhon madibagasan marami na dingganin marhabisuhon songon si Salomo na marhabisuhon diaya onong didok dungi pangarajayo diri ma dibagasan habisuhoni pangarajayo diri macamotto diri apalagi dia ka namasa na perstudion perlu majaga diri macamotto kaipason macamotto lingkungan macamotto hayason ini pangarajayo diri ma dibagasan habisu dungi habenge itu ma dibagasan pangarajayo diri dungi hadaw gato dibagasan habenge itu kemudian itu hatta hidup hatta parti isu ada beberapa simili hatto simili kata IQ intellectual question dalay dang cukup behulan IQ kung melihat terung se naging waranna SQ spiritual question kecerdasan gagasan haprosyaw na patulungan kung melihat terung se naging waranna EQ emotional question kecerdasan emosional ay buhay do malo tibbo kulani sila doon alay dang buhay dikendalihon emosinya alay na bawat tundumo mat partikian nuayngon di kumilihat tado AQ didok adversity question kapag kecerdasan habis suhota laho manal puhon akabaru kiloni gabi hamunang atta kecerdasan kita bertahan waktu menderita dan menekan penderitaan IQ SQ EQ dohon AQ nomor opat atau manuain alani ikut takas do melihat tak dihayapi tudungi holong ni roha di dongam mak di bagasan hadodaton mengasihi sesama nak kini dok nak jaga diri maka holongi ini ber nuain se di dok maka holongi wujud nata ni holongi ima mulu masih jaga hudin nabi mulu majagahun akaruan mulu majagahun lingkungan alani parangin yang ala Kristen hakana persea ima parangin na antisipasi diganuk aka partikian namasa kujili iko manat ya kapartikian namas dungi holong ni roha ni do ngamma di bagasan hadalutuni dungi holong ni roha di nasaluhut nama di bagasan holong ni roha di dongani dangarung binisi egoisi alai masih jagahon diri Nabi boleh jaga dirinya terjaga menang doa Korea itu hatta ay menuju bang
akaidi hamu jana dada doa sunna hamu nosok jana somar alani hasito ngani di batado kapina dang bui hida badwa hudu iro dete dang auna puna ule hudu alani ya kapartikia rong naing dilihat tamamuse akahadisu koni akaparbino to ani habenge to ni habariyo holong tudiri ba holong nang wakadongan holong tulingkungan holong bangsa holong nang tubertidio berian itu hatta di dulu jauh baru kita molo posro hatta di bata molo totok kita merpakiri mutu di bata molo totok kita merkahapeng itu di dulu di bata ibana runduk badua wujud natan yakka pakka holong yoni imata arkahon akka sosok ta arkahon akka lingkungan ta arkahon nang akka himbau na pertemuan Tuhan atau ibagasan tukion arahon itu pohon mahita yang dia hatu terohatta pikirata ay tukdo di bata tukdo di bana manu tukdo di bana laho pada kita siang nasa marah do siang nasa atong sungguh ni minggu nama suaraku duluhun au alija huba berilah keadilan kepadaku berilah keselamatan kepadaku odingi au alija huba palua au sungguh mah kita masih dulu menghidup tangi yang sebuah baik asal dulu kita hitung-hitungan itu perlu amin bertangi yang baik Mauliati ma'ali Tuhan Asal-Tuhanani Duluhum mahani Odiihani Berdua mahani Pengatungan yang akan masa di pengatungan itu Asiroham Saya naing botohan nami Tuhan Salpuru akan masa Kahamaur nak persahito di pengatungan di Fortudion Yang kahararat nyaka pangago akasahit adunggu ko di bata tanggal dua nani perlu dihan ay hasit tuman mido jadi Tuhan daun ni mapertidion daun ni makana masai hinor kon ni akana masau aku ni marohana dia akan tinggal kunna ala ni pakor kon ni virus dongani mahriam bangsom nangak kapamarita satutupkan Tuhan marhabisi pun marparangi leringgan marhabing itong mangarajay di marpolong iroha idongan nang tukumahiyam lam tabba mahapot siyang nai muruak katang asalam manahak kami ikorkon bersyukur itu jalan di korban kami itu hataluan jalan itu nampak makin mahami Tuhan mana usal kudu akka nama saun diari orang alam asro ay hatungan itu amin.